Unnuk manna tamassi tikilluakuttooritsi. Immiussinerup immikkoortui marloqiusat unnuk manna ingerlattussaassavagut. Piffissaq siulleq eqqartugassaq tassaavoq piffissami tulliuttumi illit aningaasat pigisavit 100-riaammik amerlisaanissamut periarfissanik maannakkut peqarnera tusarfigisussanngorpat. Ajunngitsumik tusarpat 100-riaammik pissarsisinnaanerit piffissami tulliuttumi ukiut marlussuit ingerlaneranni amerlisaanissaq soqutigisinnaassagukkit maannakkut tusarnaaqqissaarnissaq. Maannakkuuvoq Facebookimi, Instami, Twitterimi allaniluunniit scrollerillutit unitsinissaq. Aqerluusaqaruillu piffissaq tulliuttoq allattuilaarnissaq pingaaruteqarpoq. Apeqqutit akissutaat allanut naggataani iserfigiumaarpagut immikkoortup, immiussinerup immikkoortuata tulliata ingerlateqqinnginnerani. Takorlooriarummi maannakkorpiaq aningaasaatitit 100 kroniuppat, imaluunniit 1000 kroniuppat, gange 100-rutsigu, piffissami tulliuttumi 1000 kroniuteqarsimaguit 100.000-inngorsinnaammat. Imaluunniit 10.000 kroniuteqarsimaguit gange 100-rutsigu 1 millionimut qaqisinnaavoq. Taannalu assigiinngitsunik peqquteqarluni piffissami tulliuttumi ajornanngitsuaqqamik aaqqissuunneqarsinnaavoq. Illit nammineerlutit qanoq eqqarsarsinnaassutsikkut piareersimanerit apeqqutaaginnarami. Taassumalu tungaanut ingerlassaguit assigiinngitsunik naqqaninngaanniit inississuillutit aallartittariaqarputit. Siullertut iliuusissat tassaasinnaavoq takorloorsinnaasavit tigusassanngorlugu, takusinnaariaannanngorlugit arlaatigut inissiinissat. Taannalu tuluttut immaqa taaguuteqartinneqarpoq vision board. Vision board uagut nuliaralu maannakkut pigisarput iserfigilaariarutsigu. Piffissami tulliuttumi takorluugaq pingaarnerpaaq tassaavoq aningaasaqarnikkut kiffaanngissuseqarluni inissisimasinnaaneq. Aammalu assigiinngisitaartunik aningaasanik isertitsiveqarsinnaaneq. Piffissaq taanna tulliuttoq iluatsissinnaagutsigu takorluukkagut assigiinngitsorpassuit piviusunngortissinnaanissaannut aqqut ajornanngitsuararsuusussaavoq. Siullertut biilitaarsinnaanissatsinnik nammineq pigisatsinnik aqqutissaq ajornannginnerulertussaavoq. Umiatsiaq nammineq pigisaannginnerusoq piffissami tulliuttumi takorluukkatsinni ilaa. Nammineq angerlarsimaffik illuaraqarsinnaaneq, ilaqutariittut peqqissumik inuuneqarneq, sinnattullu sinnattuinnaatinnagit piffissami tulliuttumi naammassisinnaanngorlugit aaqqissuussinnaanissaat. Pingaarnerpaatullu kiffaanngissuseqarluni angalasinnaanissamut periarfissatsinnik ujartuivugut. Taannalu iluatsissappat Ultima aqqutigalugu piffissaq tulliuttoq annertoorujussuarmik angusaqarsinnaanissamut periarfissaqarputit. Allaat aalajangersimasumik suliffeqarnerminngaanniit illuariartuaarnerup tungaanut aqqutissat qaninnerulersinnaavoq. Naak utoqqaanersiaqalinngikkaluartut allatigulluunniit. Taamaattumik takorluukkanik inississuerujoorneq, kisitsisinik aalajangersimasunik eqqartueqatigiinneq ilaqutariit tassani pingaaruteqarnerpaat ilaavoq. Taamaattumik una periarfissaq, Ultima periarfissiisutaa itinerusumik iserfigilaariartigu qanoq piffissami tulliuttumi februar aallaqqaataa tikippallaartinnagu qanoq aningaasaatitit amerlisapallassinnaanerit. Eqqartuinitsinni eqqartugassarput suliffeqarfiup ukiup arfineq-marlunni ingerlareerluni maannakkut killiffimmini killiffigisaa tassaavoq nammineerlutit aningaasanik pilersuut immitsinnut sanaartuussinnaanerput. Sanaartorsinnaanerlu delegated liquidity pool aqqutigalugu piffissami tulliuttumi aamma illit peqataaffigisinnaasoq piffissap ingerlanerani tusarfigissavat. Taannali iserfigivallaartinnagu pisussat tulliuttut tusarfigilaariartigit qanormita uagutsinnut kinguneqarsinnaappat. Ukiut sisamakkuutaartumik pisartoq, crypto bull market takkuttartoq, iserfigilaariartigu qanormita isumaqarpa. Bitcoin halvingi kinguninngua 2012-imi Bitcoin nalinga allanngupiluullarmat taassuma kingunerisaanik cryptot assigiinngitsualuppassuit nalingi qaffarujussuarnikuupput. 16-imi taamatut pisoqaqqippoq, halving kinguninngua suut tamarmik nalittupiloorput. 20-mi pisoqarpoq, tulliuttoq 24-mi pisussaavoq. Taamaattumik bull marketip takkutinnginnerani 100-riaammik amerlisaanissamut maannakkut periarfissaqarputit piareersarnissamut. Piareersaqatigiittut ikiussavatsigit, siunnersussavatsigit qanoq ilillutit pitsaanerpaamik crypto bull market aqqusaarsinnaassanerit. Siullertut aqqusaagassaq tassaaginnarpoq uagut nammineerluta Ultima suliffeqarfiup nammineerluni bull marketia aallartileruttortoq. Maannakkut Ultima pigisatta nalikinnerpaaffiat nalaat missaaniippugut, 8.200 dollarit missaaniippoq Ultima ataaseq. Piffissaq tulliuttoq assigiinngitsualuit takkussuutileriarpata Ultima nalinga qaffakkiartortussaavoq. Crypto bull market sioqqullugu qaffangaatsiartussaalluni. Taassuma tungaanut piareersaqatigiittut piffissami tulliuttumi siunnersuutissanik ulikkaarpugut, periarfissaq Crypto bull market suut tamarmik nalittornerpaaffiani pigisatit assigiinngisitaartut assigiinngitsorpassuanngorlugit tuniniarsinnaaniassagakkit. Taamaalillutit aningaasanik iluanaangaatsiarsinnaallutit. Iserfigeriartigu delegated liquidity pool qanormitaava paasisassaasoq. Pool tuluttut naluttarfiuvoq. Paasiuminarsarlugu taamaasillugu nassuiaatigiinnassaqarput. Taanna naluttarfik takorluussavat piffissami tulliuttumi Ultimanik immerneqarsinnaassasoq. Ultimanillu immerneqaruni piffissami tulliuttumi Ultima tassanngaanniit anillattartoq naluttarfimminngaanniit inunnut peqataasunut assigiinngitsunut agguarneqaqqittussanngorlutik anillattartussaapput. Taamaattumik eqqarsaatissaq tassaaginnarpoq delegated liquidity pool 100.000-inik Ultimanik amerlanerpaamik imaqarsinnaammata. Sinnerneqarsinnaanngilaq, amerlanerpaamik 100.000-iupput. Ullormut maannakkut anillatsinneqartartut 50 sinneqalaaginnarput. Taakkulu 50 inunnut Ultimanik ikisinikunut, naluttarfimmi ikisinikunut, split licensimik pigisaqartunut, kontraktimik pisinikunut, Ultimanik ikisereersunut, piffissami tulliuttumi tokeninik pigisaqartunut agguaaqqinnermi 50 sinnilaarlugit agguarneqartarput. Taakkuuppullu ullut tamarluinnaasa maannakkut pissarsissutigisartakkagut. Ullut tamaasa pissarsisarnitsinni inuppassuulluta taamaattunik tokeninik pigisaqaratta, 50 sinnilaarlugit Ultima ullormut anillatsinneqartartut, taakkua piffissap ingerlanerani inuppassuarnut agguarneqarnerminni nalinga aallaavigalugu Ultimallu imaluunniit split tokenillu pigisat aallaavigalugit ullormut pissarsiassat inississorneqartarlutik. Ullormut pissarsiassat taakkua inississorneqarnerat agguaanermi ukioq manna februarip aallaqqaataata tungaanut 50 anillatsinneqartartussaapput. Taakkulu agguarneqartut februarip aallaqqaataani halvingerput uagut nammineerluni takkuteriarpat 25 sinnilaaginnarlugit anillatsinneqartartussaapput. Piffissalli ingerlanerani Ultimap nalinga atuisuusullu amerligaluttuinnartilluta piumaneqarnera annertusiartuinnavitsillugu tokenit aningaasat Ultimanik taaguuteqartinneqartut naluttarfimmi ikiorneqartut amerligaluttuinnartillugit sukkasoorujussuarmik Ultimat tigussaasut ikiliartortussaapput. Taassumalu kingunerisussaavaa Ultimap nalingata aqartartutullusooq ililluni piffissami tulliuttumi nalinga qaffangaatsiartussaavoq. Taannalu sioqqullugu illit nammineerlutit peqataaguit Ultimanik pissarsisinnaanermi nalikinnerpaaffiani maannakkut aallartikkuit misigisassaq siulleq bull marketsi, crypto bull market sioqqullugu misigissaqqaarpat. Maannakkorpiaq pigisatit immaqa quleriaataa sinnerlugu uterteqqissinnaallugit. Taassumalu tungaanut piffissap ingerlanerani crypto bull market takkunnissaata tungaanut aatsaannguaq takoreerparput 24-mi aprilimi Bitcoin halvingia takkuttussaavoq. Halvingi taanna sioqqullugu iliuuseqapallakkuit, crypto bull market takkuppat suli aamma allat maannakkut pigileriikkatit Ultimallu pigiligassatit februarip aallaqqaataata missaani nalittupiloortussat taakkuupput aningaasat hundrederiaammik amerlisarsinnaanissaannut periarfissaqarfigisatit. Neriuppunga taanna atorluakuttoorumaartoq, periarfissaqarputillu itinerusumik paasisaqarumallutit. Uunga immiussinermut aggersaasorisat immiussamilluunniit siammaasoq oqaloqatigiuk qanoq ilillutit aallartissinnaanerlutit. Siunnersuutissanimmi ulikkaarpugut. Periarfissamik ilagiinnartussaavaat piffissami tulliuttumi nammineerluta uagut aningaasat pilersitagut kontraktit Ultimallu pisiarineqartarneranni Ultimat tigussaasut ikiliartuinnavitsillugit Ultimap nalinga qaffakkaluttuinnartussaavoq. Qaammatialunnguit matuma siornatigut Ultima 4000 dollarit missaannaani akeqarpoq. Maannakkut marloriaataa sinnerlugu qaffareernikuuvoq. Piffissaq kingumut qivialaarutsigu 24.000 dollarit qanittukkut angoreerparput. Maannakkut nalimmassariarluta qummut aallarsaqqinnissatsinnut suli qaffasinnerusumik kisitsisit pinissatsinnut piareersarpugut. Maannakkuuvoq nalikinnerpaaffiata nalaani inissisimanitsinni Ultimanik pissarsisinissat delegated liquidity poolimut nakkartitsinissat. Periarfissat assigiinngitsut marluupput. Siullertut Unity splitsinik pigisaqarsinnaavutit. Unity splitsit taakkuupput qorsunnik taagorneqartartut Unity tokeninik ullut tamaasa pissarsiffigisinnaasagut. Uumalu tokenip torraqutaa splitsimut ataatsimut aningaasartuut qanorluunniit angisuutsimik licensimik pisigaluarutta splitsimut ataatsimut aningaasartuut ataasiinnaagamik. 220 splitsimut ataatsimut 220 euro aningaasartuutigisarparput. Akikinnerpaaq pisiarissagutsigu 110 euroqarpoq licensitaa. Kontraktitaalu pisiarigutsigu taakkua katinnerat 220 euro, splitsi ataaseq 220-lerlugu pisiarisinnaavarput. Taakku akunneraniittoqarpoq 1100-minngaanniit taakku akornanni inissisimasoqarpoq 220, 550-ilu. Uani inissaqannginnera peqqutaalluni ikilisaannarnikuupput. Basic-i maannakkut pisiarissagukku split limit qulinik imaqarsinnaasoq pissarsiarissavat. Splitsillu saniatigut immikkut pissarsiarisinnaasat kingusinnerusukkat aamma iserfigiumaarpagut. Kisianni splitsit qulit pigilerukkit splitsimut ataatsimut 220 taamaallaat aningaasartuutigissavat. Taakkulu aningaasat maannakkut aningaasartuutigigukkit piffissami tulliuttumi illit nammineerlutit aalajangertussaavat piginnassanerlugit imaluunniit tunisinnaallugit. Taamaattumik annaasaqanngilluinnarlutit piffissami tulliuttumi peqataasinnaavutit. Plussi 50-inik splitsinik pigisaqarnissamut ammaassuuvoq. Taamaalilluni 11.000 euro katillugu aningaasartuutigigaanni 50-it splitsit pigineqalertussaapput. Promo, imaluunniit Pro, 11.000-inik akiliigutta limit 100-nik periarfissaqartitsisoq, taakkulu tamakkerlugit pisiarigutsigit 22.000 euromik akiliigutta split 100 pigissavagut. Splitsillu pigisat aallaavigalugit ullormiit ullormut pissarsiassat annertusiartorsinnaapput. Ataaseq pigigukku appasinnerpaavoq, marluk pigigukku appasinnerusumik pissarsissaatit. Marloriaataanik pissarsissaagut ataatsiminngaanniit. Qulinik peqaruit quleriaataa, 20-nik peqaruit 20-riaataa, ilaalu ilanngullugit. Neriuppunga taanna paasinartoq. Poolit marluupput. Qorsuk ajornannginnerpaavoq peqataaffigissallugu akikinnerpaagami. Aappaluttoq splitsi, split token, VIP splitsimik maannakkut taaguuteqartinneqartoq. Tassunga peqataassagaanni akiliutissaq annertuukasiuvoq. Annertugaluartoq piffissami tulliuttumi tassunga qanilliartuinnavissinnaavutit illit nammineerlutit tokeninik sanaartornerit. Tokeninik pigisaqarnerit, splitsinik pissarsisaqattaarnerit qaffakkaluttuinnarpat, taakkununnga pissarsisarnerit qanilligaluttuinnartussaavoq. Exclusive minnerpaavoq aappaluttoq peqataaffigissagaanni 55.000 euro akuersissutaa pisiaralugu. Tassungalu amerlaqataani ikisigaanni splitsimut ataatsimut aningaasartuut 32 euroinnarmik appartinneqarsinnaavoq. Diamondimut ikaarsaarutta 22 euromik appartinneqarsinnaavoq. Goldimut 15 eurovoq. Taavalu naggataa Ultima 11 euroinnaalluni. Taakku tungaanut ingerlarsorusaarnermi nammineerluni aningaasat sanaartukkat aallaavigalugit tokeninik pisisaqattaarneq piffissami tulliuttumi ingerlatikuttoorsinnaavat. 1100 pisiariuk assersuutigiinnarlugu ulikkaarlugu tamaat aallaqqaataaninngaanniit immertariaqanngilat. Immaqa kontraktitaat tallimat pisiariukkit piffissami tulliuttumi naammatsippata ataatsimik ilaqqikkukkit, ataatsimik ilaqqittaarlugit, ataatsimik ilaqqittarlugit. Licensi pigisaq ulikkaarpat, licensi qaffallugu, ilaqqittarlugu, ilaqqittarlugu. Licensi ilaqqillugu, splitsinik pigisaqarsinnaaneq qaffakkaluttuinnarlugu. Maannakkulli piffissami tulliuttumi kontraktit assigiinngitsut pilersinneqartut eqqarsaatigeriarutsigit maannakkorpiaq promo atorlugu 29-innarmik killikkaluartoq. Takoriartigu, splitsit 29-innaat pigisinnaagaluarpugut kisianni 30-anut akunnaannerumik naatsorsuinerput uani atuinnassavarput. Splitsit maannakkut pigineqartut qorsorpaluttunik 300.000 sinneqalaarput. Taamaattumik uuma kisitsitaa allaanerulaartussaavoq. Kisianni taassuma takutiinnassavaa piffissami tulliuttumi qanoq annertutigisumik ullut 90-inik tulliuttuni isertitaqarsinnaanerput. Ultimap nalinga 10.000-iinnarmiippat. Maannakkut 8.200 missaaniippoq. Taamaattumik appasinnerulaassaaq. Taamaakkaluartoq periuseq imatut aaqqissuussaavoq. Splitsit pigineqartut 250.000-iuppata ullormut anillatsinneqartartut Ultimat 51,84 Ultimaapput. Taamaalilluni splitsimut ataatsimut pissarsiassaq 0,000207 Ultima ullut tamaasa pissarsiarisassavat splitsimut ataatsimut. 30-nillu peqaruit ullut 90 qaangiuppata 0,559872 Ultima pigissavat. Aningaasanngorlugulu ullumikkut 5.600 euro missarpiaa pissarsiarisinnaavat. Eqqaamassavallu Ultimap nalinga piffissami tulliuttumi allanngoriartorpat, qaffakkiartorpat, euronngorlugit pissarsiassat annertusiartussammata. Millionigaluarpataluunniit splitsit piffissami tulliuttumi ulluni 90-ini tulliuttuni pissarsiassatit annikitsunnguunngillat. 1.400 euro missaaniippoq nalinga 10.000-imiiginnarpat. Taamaattumillu licensimik pigisaqarnikkut immikkut pissarsiffigisinnaanera 30-ni pissarsinngikkaluarluni maannakkut 29-ni pisinnaaneq. Imminut akilersinnaasupilussuuvoq aallaqqaataaninngaanniit peqataaffigalugu. Uanimi takusinnaavarput. Kananiippoq 10-nik peqarsinnaanerup saniatigut 19-inik licensimik akeqanngitsumik licensi ataasiinnaat pisiarineratigut 29-nik peqarsinnaanerit. Tulliuttullu piffissami tulliuttumi 1100-minngaanniit qummut akiliigaanni saniatigut 2,9-mik qaffassarneqartarpoq limitsi ilinnut akeqanngitsumik tunniunneqartoq. Taakkuuppullu licensinik sipaarutitut isigisassatit. Tassa imaappoq 290%-i piffissami tulliuttumi sipaarutigisinnaavat 1100-minngaanniit qummut pisiguit. Qummut pisisinnaanerput 11.000 euro tungaanut killippoq. Taamaattumik qorsorpaluttut peqataaffigineratigut assigiinngitsorpassuit takkussuutileriarpata Ultima Business ingerlavoq. Voucherit takkuppata, Crypto Exchange takkuppat, 3%-imik akitsuutinik atuineq qorsorpaluttumik puljemut nakkaatitsineruvoq. Taamaattumik ukiuni 50-ini ikinnerunngitsuni ullut tamarluinnaasa pissarsisinnaanissamut periarfissaq ammartussaavoq. Qanoq ilillutit taanna pissarsiarisinnaavigit? Uteqqiinnassavarput, licensimik pigisaqartussaavutit, kontrakti pisiarissavat, ullut tamarluinnaasa pissarsisinnaanerit aallartittussaavoq. Ullut tamaasa pissarsisinnaanerit aallartippat, toortagannguaq toorukku, aningaasivinni toortagannguaq toorukku pissarsiassat takkuttartussaapput. Taakkulu pissarsiat piffissami tulliuttumi katersorusariarlugit naammatsikkaangata splitsimik pisissutigeqqikkaanni pissarsiarisartakkat piffissami tulliuttumi amerliartuinnuissinnaapput. Unalu maannakkut Smart Walletsinik taaguuteqartinneqartoq. Uagut nammineerluta Smart Blockchainitsinnik attaveqartuugami sukkasoorujussuarmik periuseqarpoq. Sekundialunnguit ingerlaneranni nuussinerit tamarmik naammassisarput. Taamaattumik aningaasivinnut isumannaalluinnaqqissaartunik inissisimasuuvoq. Akeqanngitsumik aaneqarsinnaavoq App Storemi imaluunniit Google Playimi. Misissuataarsinnaavoq aallartereersimanngikkuit. Takoriartigu qanormita taanna aningaasivik periuseqarpa. Aningaasivik imatut periuseqarpoq, ima ajornanngilaq. Tassani takuneqarsinnaavoq sapaatip akunnerata ingerlanerani ullormiit ullormut ulloq ataaseq imaluunniit ullut marlukkuutaarlugit tigusisaqattaarnermi. Aningaasivimmi toortagannguaq tooraanni claim toorutsigu 24 tiimit qaangiupput claimerisimanitsinni kingorna tullii tigunissaanut piareertarpoq. Uani sapaatip akunnerata 100-nik splitsinik pigisaqaraanni ullut tamaasa tigusaqattaanngikkaluarlugit 1000 dollarit sinnerlugu tiguneqarsinnaavoq. Eqqaamassavallu inuunerpit sinnera tamaat ukiummi 50 tulliuttut inuunitta sinnera tamaat taasinnaavarput. Ukiuni 50-ini tulliuttuni ikinnerunngitsuni ullut tamaasa pissarsisinnaanerit taamaalillutit periarfissaq takutsiarpat ajornanngitsigisoq. Piffissaq tulliuttoq Ultima oqaluttuassartaa iserfigilaariarlugu piffissami tulliuttumi allanngortoqarsinnaanera takoriartigu. Ultima oqaluttuassartaa 2016-imi aallartinnerminngaanniit PLC Coin siullermeerluni pigineqarpoq. Aallartinnerani 0,1 dollarimik akeqarsinnarluni tassanngaannarujussuaq 37 dollarimut qaffannikuuvoq. Piffissap taassuma ingerlanerani inuit amerlasoorpassuit aningaasarpassuarnik isertitsinikuupput. Nalinga appariartormat inuppassuit allamut saakkiartornikuupput, uanga isummanik kukkunerulluinnaqqissaartoq. PLCU-mi takkuppoq. PLCU-mi takkukkami akikitsunnguariarluni tassanngaannarujussuaq 100.000 sinnerlugu akeqalerpoq. Inuppassuit aningaasarpassuarnik isertitaqarput, nalinga appariartupiloorpoq. Nalinga appariartupiloormat PLCUX pilersinneqarpoq, taamatoqqinnaaq pisoqarpoq. Maannakkullu tusaasinnaasarsi malillugu kaaviiaartumik ingerlaneq cyklusimik taaneqarsinnaasoq nalingata qaffannissaanut piffissaq tulleq takkutilerpoq. Maannakkummi Smart Coini aammalu Ultima Token aallaavigalugu aningaasanik amerlisaasinnaanissarput periarfissaq takkuppoq. Nalikinnerpaaffiani aallartikkussi piffissami tulliuttumi nalittorpallaannginnerani aallartinnissaq pingaaruteqaqqissaartuuvoq. Suut tamarmik nalittupiloorfiat malugerusukkussiuk maannakkuuvoq iliuuseqapallannissarsi. Taamaalilluni Ultima bull marketia nammineerluni Ultima suliffeqarfiup iluani bull market suut tamarmik nalittupiloorfiat misigerusukkussiuk maannakkut iliuuseqapallannissaq. Licens pisiaralugu, kontrakt pisiaralugu, Ultimanik erniortitsipallat. Ultima tigusasi uninngaterusaanngikkussigit licensip iluanut splittinngorlugit pissarsiasi sanaartortunngorlugit inissikkussigit Ultima nalittornerpaaffiani tigusasasi amerlanerpaaniassammata. Taannalu pigussiuk piffissami tulliuttumi takorlooriinnassavarsi bull market marloqiusat aqqusaassagassigit. Bull marketerput uagut ingerlarsorluni aallartigaarput februar aallaqqaataata tungaanut halvingi takkuttussaavoq. Halvingi takkuppat Ultima tigussaasut ullormut agguarneqartartut affaannanngortussaapput. Takoreerparput siornatigut halvingip kinguninngua suut tamarmik nalittupiloortarput. Taamaattumik 100 dollariuteqarlutit aallartikkuit maannakkut piffissami tulliuttumi ajornaquteqanngitsumik bull marketitta imaluunniit halvingitta tungaanut 1000 dollarinngortitsinnaanissamut periarfissaq ammavoq. Quleriaammik peqarsinnaagavit. 200 dollariuteqaruit 2000 dollarinngussaaq, 500-uteqaruit 5000 dollarinngussaaq. Taakkulu piffissami tulliuttumi crypto bull market takkutinnginnerani assigiinngisitaartumik peqarsinnaanerit cryptop silarsuani siunnersuutissanik ulikkaarpoq. Siunnersuutigullu malikkukkit gange 100-orsinnaanissamut periarfissaq. Aappi, gange 100-orsinnaaneq. 100 dollariminngaanniit aallartikkuit, 1000 dollarinngortut Ultimap iluani. Taakkua maannakkut 10 gange 10 suut tamarmik nalittoqqaffissaat piffissami tulliuttumi Bitcoiniuppat, Ethereumiuppat, Rippleiuppat, Solanaappat, allarpassuillu. Gange 10-eqqikkutsigit 1000 dollariuterput 100.000-inngorumaarpoq. 2000-iuterput piffissami tulliuttumi 200.000-inngorumaarpoq. Piffissaq tulliuttoq taakkua nammineerluta aningaasaliissutigisagut ajornaquteqanngitsumik amerlisaapilornermut aqqutissaq qanittuararsuuvoq. Taamaattumik maannakkut peqatiserivatsigit piffissami tulliuttumi iluatsitserusussaguit. Soorlu uanga Ultima toqqarpara. Ultima toqqarnissaanut periarfissat assigiinngitsorpassuit maannakkut piffissami tulliuttumi nutaat takkussuuttussaapput. Cryptop silarsua bull market sioqqullugu taamaattoqartuaannavippoq. Ultimali ukiuni arfineq-marlunni pioreerpoq. Siunertaa ersaareqqinnaarpoq. Nutaallu aallartinnissaanut siunertaat naluara suna siunertaanersoq. Aningaasanik pissarsipallakkusunneq. Inuppassuit aallartippata matupiluussapput. Aningaasaatigut annaassavagut. Ultimami taamaattoqarnavianngilaq. Taamaattumik siunertaq ersaareqqissaarpoq piffissami tulliuttumi sivisuumik Ultima atasussaavoq. Ukiuni arfineq-marlunni ingerlaarnikuugami. Suliffeqarfik nutaaq sivisuumik ingerlassanersoq nalunngilarput. Taamaattumik maannakkut cryptop silarsuani inuit aallarterartut, cryptop silarsuani misilittagallit qiviartarpaat suliffeqarfik ilannguffigissagaanni minnerpaamik ukiuni pingasuni ingerlaarsimanissaa amerlasoorpassuit toqqartarpaat. Nutaat takkukkaangamik takkunnermik sukkatigisumik taamaatipallassinnaammat. Taamaattumik aningaasaleerusuttut sivisoorujussuarmik pioreersunut aningaasaliinissartut orniginerusarpaat. Ultima akuersissutit assigiinngitsorpassuit pigereerpai. Nutaat aallartippat naluittarpagut akuersissutinik peqarnersut, oqaasiinnaasarput kusanartupilussuit. Pisiassat suuppat, tassa annertoorujussuarmik periarfissami tulliuttumi Ultima aqqutigalugu pissarsiassanik ulikkaarpugut. Nutaat takkukkaangatta nalusarpagut. Pissarsiassat marketing planerput aqqutigalugu qanoq aningaasarsiorfigisinnaavarput Ultima aqqutigalugu annertuupilussuarmik pissarsisinnaavagut. Innersuussigutta piffissami tulliuttumi suleqatigut amerliartorpata pissarsiassagut Ultimanngorlugit amerlasuukasiupput. Nutaat takkuppata naluittarpagut qanorpiaq aaqqissuussaanersut. Systemeqarpa? Aappi. Ultima aqqutigalugu uagut suleqatigisatta Wolford Network aallartinnikuuaat. Suleqatissarsiornermi inuussutissarsiutigalugu ingerlalerusukkuit. Tuluttut videoraannguit assigiinngitsorpassuit maannakkut peqataaffigisinnaavat annertunngitsumik qaammammut akiliuteqartut. Nutaat takkuppata systemimi arlaannik atuisuuppat naluittarparput. Ultimat suut tamaasa iternga tikillugu aaqqissuutereernikuupput. Pilersaaruteqarpoq. Atortussagut tamarmik piareeqqupput. Teknologi pigereerparput. Suna tamarmi piareeqqavoq. Nutaat oqaasiinnartigut annertoorujussuarmik siunnersuutinik imaluunniit kaammattuutinik peqartut takkuttarput. Taamaattumik naatsumik oqaatigalugu immiussinerulitsinnginnerani aallartinnissaq maannakkut piareersimavit. Neriuppunga maannakkut Aningaasanik amerlisaanissamut periarfissaq atorluarusukkukku piffissap sivikitsup ingerlanerani aalajangiipallattariaqassagavit Ultimap nalikinnerpaaffianiikkatta maannakkut. Nalittoriartulerpat naggataani pissarsiassatit annikinnerumaarput aallartiaartuninngaanniit. Neriuppunga immiussineq pissarsiaqarfigisimassagit, apeqqutissaqaruit piffissaq immiussineq naammassereerpat apeqqutit apeqqutigikkit imaluunniit immiussaq isiginnaarsimagukku immiussami siammaasoq nassiussisoq oqaloqatigiuk qanoq aallartissinnaanerlutit. Qujanaq maannakkut malinnaagavit.